Nun chu rapture tawma thil tlung vawng ni tain an lang ta. Ruosur danhai khawm hi vawisun khawm titina kan nei a. Tienlai pi le puhai khan chu thil iengkim hi i mawl hun lai ni sien khawm lekha an inchik thei naw khawma an tlukin an inchik a. Hi hi tuta ruosur hi chu ruo chu a nih. Chu chun hi zoa hin hi a ni ding a nih tihai Pathien thilsiem a ni ang tlap tlap kha an lo inchik a ni chu. Ana chu tulai chu upahai lungril khawm a buoi ṭan ta niin ka hriet a. Ngaituona khawm a buoi ta. A san chu thilsiem tinrenghaiin Rom bung 8-a ei hmu angin Pathien Naupa hung inlangna ding chu nghakhla takin an thlir ta a. An inrum a nih, a ti tak, an inrum a nih, a ti tak kha. Pathienin a nature am ei ti, a thilsiem pangngaihai an um dan ding ang peia an umtirhai kha mihriem nauhaiin ei hriet theina ding le Pathien kuom tienga lungril ei pek theina dingin a sukdanglam met met pei am an ta aw ti ding hin a um ta a. Ruosur dan khawm khu inchik thei khawm an ta naw a. Sur dan danglam an ta a. Nisa sathai khawm khu inchik thei khawm an ta naw a. Sat dan danglam an ta vawng a. Hieng po po thilsiemhai hin Lal Isu Krista hung nawkna ding chu an nghakhla chieng hle a nih ti hi a chieng ta. Thilsiem neka ropui lem vawizana kohran ei ni ei a. Chuleiin eini chu van kona dongtu, chungtieng Jerusalem thar hluo dinga Lal Isu Krista ruoia tawtawrawt ria a hung inri pha ta fe dinga insingsahai ei ni bawk a. Chuleiin ei thiltuokhai le ei insung le ei mikhuolin a mi tlungchilhai po po hi a tlawn lovin Lalpa hmangaina sukchiengtu, Pathien ropuizie mi hmutirtu, ama mi ngaizuoltirtu ni pei dingin Pathien hmingin ei rengin ei khawm ei hang inditsak seng ni sien la. Thawk pek thei cheu ei nei naw khawmin ei ti ang bawkin, van ruotui chel theitu le mi pe theitu chu ama a na, thlipui le thlitehai neitu khawm ama a na, lirpui le lirtehai khawm ama kuta um a na, iengkim hi ama kuta um vawng a ni leiin, iengkim neitu Pathien tieng panga ama tieng lunglut zawnga, a lungril inhnip zawnga ei rengin ṭhang le tlang ei ta, ei khawvel hi a tieng ban chuong ang vawnga fe ei ni ta a. Tu lem hin chu ei hmabakhai khawm hi ieng thil am ei tuok ding ei ramin ti khawm ei hriet ta naw a. Mimal mal nun khawm ieng thil am ei tuok ding ei hriet naw. Amiruokchu hieng po pohai chunga rorel theitu Lalpa ei nei a nih. Chuleiin thlamuong takin um ei ta, thlamuong takin hadam takin chawl ei ta, Lalpa innghat ei ta, Pathien hi ring zo ei ta, ama iengkima eini tienga ṭhang chun tuin am mi do thei chuong a ta. Chuleiin vawizan hin insukthlaphang naw ei ta, insukbeidong naw bawk ei tiu a. Chuleiin khawvela ei hnuoi beiseina po po hi a tlawn hnung khawma eini ringtuhai ei danglamna chu beiseina thar Krista ei nei a nih. Chuleiin ei beiseina thar Krista ei nei tak kha Pathien hi a ropui em em a nih. Khawvela Pathien tam takin a um a, kuta siem fawm. Ana chu tuta ei Pathien hring hi Damaska khaw kawla Saula kha engin a sun tluk ṭum khan Pathien hi hre ṭhak lo a na. Ana chu Lalpa tu mi na ti tlat a chu ti. Ei Pathien hring hi a mak si. Chuleiin khawvela Pathien dang tam tak siem fawmhai neka hienghai chunga roreltu Pathien a ni tlat leiin ama chun thuthlung hlui huna khan a ti reng a nih. A um po pohai an um naw hnung khawma uma kha ka nih a ti a. Chu chu a sap ṭawngin I am that I am a ta. Uma kha ka nih a ti ni chun khawvel mihriemhaiin an beiseina hnuoi fit 10 ramin an sie a. An in le lohai amanih, an ram le tui amanih, annawleh mihriem ngei khawm voi khat thi dinga pieng chu ei ni reng a. Hieng ang harsatna sietna a hung tlung chang hin beidongin an lungzing a, thaw ngaina hre lovin, anni le anni an insuicide tak a ni chu, khawvel mihai chu. Eini chu, ei beidong vawrtawp khawma beiseina ding pakhat ei la hang nei tak hi ei vang nei ta. Chuleiin a um po pohai um naw hnung khawma uma kha ka nih. Tu khawmin eini khawm ei hnuoi beiseinahai, ei in le lohai, ei ram le tuihai, hieng ang Pathien thilsiem leia harsatna ei tuokhai po po hi ei beidong a nih, ei lungngai a nih, iengtin am ning a ta, ei ti a nih. Nisienlakhawm a khel chara insukbeidong lovin, A um po po hai um naw hnung khawma, uma Lal Isu Krista ei nei a nih. Ama chu ei nuoi beiseina ni ti ta sien khawm, ama khan innghat ta tei ta. Chu chu ding chun, aman rem a mi ruot pek vawng ding, i lampui ding chu Lalpa chunga innghat la, ama chu ring la, aman thaw vawng a tih. Tina ram hi hi unau ringnawtuhaiin an nei lo a ni chu. Voizanin eini nei nei tlat a nih. Chuleiin insuklungngai ding ei ni lo. Ei insukbeidawng naw ding a nih. Lalpa Pathien a char a na chu. Lal Isu Krista innghat lova khawvel thila sawrkara thil dang danga ei innghat a ni ruok chun. Chuong ruok chu chu Pathien thu thu ni ta a ta. Ei hril ngam naw. Nisienlakhawm Lal Isu Krista ei innghat a ni phawt chun, hi Pathien thu dik um ta sa hi, i lampui chu Lalpa chunga innghat la, ama chu ring la, aman thaw vawng a tih. Hang tina ram dam hi chu hausakna ro bawm a ni chu maw. Chuleiin hi hi ram hi, hi hi lampuia hin, voizana harsatna tuoktuhai, nang le kei rengin, ngir tlat naw kei ta. Lalpa ringna det tak neiin, innghat ei ta. Iengkim mi remruot pek theitu ding chu voizanin a muong ta naw ni. Lal Isu Krista chu ei ta dingin a muong naw ding. Mi ṭhangpui dingin an hmaw ni. Chu ding chun voizanin Pathien ropuina ding charin Lal Isu Krista ringna ei rengin ei ngaituona ram po po innghat tlangin hadam takin um ei tiu ti hi ka hung chawi ve sun a nia. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka ta. Chun Lal biekna hrilin ei hun ei hang suktawp ding ni si le Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Mi hmangaia thisena tlantu